Zebáfe hála goré loiyéne bídiyo gorér, tecár aiyéne, hoibár moto noó. Toi beggín tó maa bóin asé, maa bóin añáttu asé, onottú asé, beggín asé. Tóile hálaye buzái faribá, añára Bormát nazaiyum, Bormát kiyólla zaitam, añáráre Mogé zulúm goijjé. Érimma gorí báñgi hoóin nofar, hálaye tó kiyólla zaiyum Bormát. Dóra óile Bormát nazaiyéne, eçé Bangladecór midiya háiye tákiyum. E midiya hálai baade abar mafó saiyé. Añáre fuainde bicí galaili gorér, bídiyo yiánolla bóli, añár bídiyo gán tuáñra haçi félo, en hoiyéne de mafó saiyé. Tóu tuáñra bídiyo gán loi troll. Assalamu alaikum guys, keén asó? Añár adoror fan follower ókkol, acá gorí beggín bála asón. Onoráre yiáñttu uggúa hála deikkó né, hálar ekkán bídiyo loi aiccí, onorá bídiyo gán thanna mai céc foijjonto sailé, toi onoráre ki hoóidde yián oboicói fúnit faribán, oboicói bídiyo gán bála laibo, ekkán guruttofunno hotá. Toi intu uggúa hálar házar diya, hála goiyé, hodin mani 25 Agostor thaim mazé uggúa sombadike hálattú kissú hotá fusár goijjé, tóu hálaye hodin hotá hoiyé. Tóu hotá yián loiyéne ze foriman Bangladecór mazé, Bangladec añára kemfot óite zebáfe hála goré loiyéne bídiyo gorér, tecár aiyéne, hoibár moto noó. Toi beggín tó maa bóin asé, maa bóin añáttu asé, onottú asé, beggín asé. Íba zodi añára deki iyún boicí uggúa maiyafua óito, hoiccá uggúa maiyafua óito, íbar loi no rus goillé háitto de. Onorá ze zikkátu faro ikká, tóu onoráre horimma gorí roasting gorí de, añí onoráre uggúa dialogue dahái di, tarfore onoráre kissú hotá hoiyum. Hála, tuñí Bormát zaiba né? Hála zaiba, ma, añára añá nozaiyum. Tóu tuñí Bormát nazailé ki háiba? Ere háiyum de, añá nozaiyum, ere ki tó? Iín hoi hoiyéne fura TikTokot, Facebookot, YouTubeot dhúki nofari. Ei cúdu ei hálagor hotá loiyéne. Ekbar maincé manúic ekkalim hoto nisu monor manúic óile e dóronor ham iín gorit fare de. Soón noóile onorá e bídiyo gán soón. Kiyólla zaiba, ma? Ódode hálar loiyéne rus. Yián soón. Kiyólla zaiba, ma? Ódode hálar loiyéne rus. Zikká zaikká hálagor loiyéne rus. Tóu hála, hála goi kintu hoitó saidé horimma gorí, añára Bormát nazaiyum. Añára dóra óile midiya háiye tákiyum de. Yián kintu hálaye kintu giya gorí hoiyé de kiyólla óile, Bormár mazé Mog bagiye bicí zulúm goijjé. Añárar Arkan decór musolmanore bicí Moge zulúm goijjé de haróne hála goi e hotá gín sombadikore hoiyé. E hotá gán loiyéne zebáfe rus te ze bídiyo solar hoibár moto noó. Tóu tuáñrattú ze maa bóin asé, maa tuáñrattú nái? Hálai beká hoiccá né ki? Tuáñra zebáfe roasting goittó laiggé bála óiye né. Hálar boyos onumanik noóile 60 plus óibo. Toi burá manúic kissú nisiné, te biyó báñgi suri buzái nozane, karon añárar maa zati ókkol, añárar zun Arkan decór erimma burá manúic asé, temon taráttu matá mazé buddí nái, taráre mani fol hoilé sola za. Toi kiyólla bóle hálaye buzái faribá, añára Bormát nazaiyum, Bormát kiyólla zaitam, añáráre Mogé zulúm goijjé. Érimma gorí báñgi hoóin nofar, hálaye tó kiyólla zaiyum Bormát. Dóra óile Bormát nazaiyéne eçé Bangladecór midiya háiye tákiyum. E midiya há yián loiyéne eçé añára dekká de nuwa, fidi content creator asé de asúa asúa. E iíne ki ze gorér Facebook, YouTube, TikTokot dhúki nofari, cúdu hálar loi, hálar loi. Eçé gura Bangladecór 100% mane 70% maincé hálar loiyéne bídiyo goijjé. Cottogram zelat, direct Kumillar uggúa maincé goijjé, tó dekí. Bidecót tó gorér, kemfot tó gorér. Ó bái, ene kor, maa tuáñrattú nái? Aijja zodi e hálagor zagar mazé zodi tuáñr maa óito, tuáñr maa loiyéne tui erimma gorí roasting gorí faittá né? Nofaittá. Erimma gorí bídiyo banai faittá né? Nofaittá. Aijja e hálagottú ze fuain suain asé, fuaindóttu bídiyo gán dekíle horimma ocánti laibo. Añár maa gán loiyéne uddúa maincé troll gorér. Toi añí onorare ekkán hotá hoi, tuáñr maa loiyéne zodi añí troll gorí, tuáñttú fúnile horimma hoctó laibo. Beggínottú hoctó laibo, maa de beggínottú asé. Ar íba zodi uggúa young generation, hoccá maiyafua óito, íbar loi troll gorí fun goillé honó somosya nái. Íbar loi moza goittó sain. Uggúa burá maiyafua 60 bosór plus óiye, íbar loi onorá ziín goittó laiggón, ín kintu bicí hóraf ham. Allar dó naraz óibo. Ki hoiyé de onoráre? Allar dó naraz óibo. Ei burá manúic loi onorá ze bídiyo gún banan, samanno like view, like view lai bóli TikTokot de, Facebook, YouTube ot kissú like view lai bóli onorá uggúa burá maincóre idiggín hotá de, dilla gorí hotá hoór ar ki direct hálaré no gorér, hálar dikka gorí sáñzi ene, maiyafuain sáñzi morotfuain loi ene bídiyo gorédde. Ó bái, ene kol, maa bóin beggín tó asé, ekkí gorí báfi saiyon. Toi zará e dóronor bídiyo banan, tará ene hátot dóri onurót, Allar rosté onorá e dóronor bídiyo no goijjón, faille hála loi ene kissú giya gorór ar. Hála íba de abar mafó saiyé, Añáre fuainde bicí galaili gorér, bídiyo yiánolla bóli, añár bídiyo gán tuáñra haçi felo, en hoiyé de maf saiyé. Tóu tuáñra bídiyo gán loi troll goró, samainno like view loi bóli en gora foribó. Ar zaráttu like view laibo, tará bídiyo, tuáñra nizor bídiyo añár inbox or mazé ki goró? Aññí tuáñra like view hamai di. Ín gorá fálai de ógoi. Ma tuáñrattú nái. Toi beggúne buzí faijjó bóli acá gorír. Ar Allar waste e dóron bídiyo zará banar, tarare ekkán onuród, bídiyo gín faille privacy gorí félo, ar next time óite bídiyo no banaiyo. Karon ma attú asé, onottú asé, beggúnottú ma asé. Onor mar loi goillé onottú keén laibo, yían hon. Toi beggúne buzí faijjó bóli acá gorír. Toi aññí hotá hoi diyé, ere zodi honó bái inde hoctho fan de óile, Allar waste maf gorí don. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.